uJaji Raymond Zondo khange agunqe nakancinci kwimihlathi wayibeka nalapho kulindeleke kwayisa kuba umongameli weli Jacob Zuma avele kule komishoni iphanda izityholo zokubanjwa kuka-rhulumente ngobhongwane. This commission has made it clear to the attorneys who represented him before that this commission does not negotiate dates with witnesses. Kunje iJacob Zuma Foundation iyabhalela incwadi uJaji Zondo nalapho ityhola ngokukhetha iphela emasini. Lencwadi yabuza nje ukuba Jacob Zuma efaka phansi koxinzelelo ukuba makavele phambi kwale komishoni ingaba kutheni umphathi wamashishini kaRhulumente Pravin Gordhan engafaka phansi koxinzelelo lufanayo. The aim is actually to cast aspersions on the judiciary. It is to cast the judiciary in a negative light because the judiciary is being seen as an institution that is being independent. The Commission of Inquiry is closing in on the defenses that he thought he had. So he realizes that he can no longer use his political power to intimidate the judicial processes. Jacob Zuma kulindeleke ukuba avele phambi kwele komishoni ngoNovember.